Ajá, vaya ko. Ay, che jára iporã lája. ¿Cuál es tu lectura? Decime un poco tu opinión. Mba'eteko nuevo tiempo. Estamos en... Y de que va a haber cambio. Cambio ko oĩva voínte. No, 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 pero... Oĩ cambio guaraní, oĩ cambio arco, oĩ cambio anillo. No, ko'ág̃a oiko la cambio de sistema. Piko. Sí. Claro. Ha ndaléi la peẽ por ejemplo pende chukose. Ha, reko la ganador. Mba'e peẽ pio ganador. Mba'e. Ndaha'éiko peẽ choguy la pegana. Ha, hani. Peẽ. Ha ápe ko ndaipóri oganáva choguy ni kolo'o. Ápe la oganáva Paraguái. Ha ndéve la ore liberal ndaha'éi Paraguái ka'u nde tavýcho. Ha aikuaa ningo, pero ápe ogana el pueblo. Ore ko la roganá, peẽ ko la perdedor. El pueblo, la ciudadanía. Péa ko la ogana. Eh, yo tranquilo, yo ko'ág̃a oĩta la nuevo tiempo-pe la oportunidad a las 6 agua gente ojeprepara va'ekue hay hora-pe ha tiempo-pe ha imépe hay año-pe che Ha upéa ko che claro. Upéa ko che ta alucha kue ahí nde hehápe ha. Che ko ta la teko Paraguái. Yo ko'ág̃a aikéta de periodista che ytu. Hesava hína la ikutúta mo'ãiha ko'ág̃a oĩta la oportunidad hína eháicha ndévy. Ndéiko eike lája de periodista mo'ãi. Claro, pero che aikéta aikóta che peteĩ periodista, periodista. Objetivo. Koygua ndaha'éi mi periodista chuchi. Nde piko eikéta diario-pe teiko. Mehápe, radio-pe, televisión-pe, parlante-pe, ere erehápe. Che aikuaa la Paraguay reko aikóta pe Ndechéi mba'éichapa ko'ág̃a la ocupación de tierra-pe añamechũ Ah, hesa, hesa, oikepa jokokuépe lo mitã nde. Ha nde, bueno, ifaltava'íko la. Che oka'aguyraso che. Aikuaáño. Ha upéi ola ojerúta la noticia umía jaikuaáta. Che ko 140 hectáreas de marihuana oime Che aimo'ã ko mandyjúnte ha sésamo mba'e ra'e. No, umíva osesapátama hína. Ha nde reiko oĩ ijapytepikue, ifalta oiko la periodista la guaraníme ojapo la entrevista umíva hína. Ha che upéva la che especialidad. Nde upévata hína. Umi ka'aguyguá, umi oñemongeta ñande jaguarete, umíva che ídolo. Nde ha reiko ijapytepikuéra reikuaapaite la paraguayo reko. Sí. Ha ajapo la entrevista en cada che tareko la material ahí preparado para el nuevo tiempo. Ah, ko'ápe ko nde eikéta hína ejupa pyahu ja reiméma oĩ preparado. Ko'ã che che ápe ndaipy'ỹimi che che mosẽha ko'ã ko yvy che alambrado voi. Ko'ápe che la che renda. Ha mba'épa he'imi mba'e. Ndai documento eh? Mba'épa he'imi umi ñande rapicha kuéra. Che ko a-entrevista chupekuéra ha he'i ha'ekuéra Me, chéverõ g̃uarã iporã la pregunta porque nosotros los campesinos necesitamos guaraníme oñe'ẽ hína. Guaraníme. Especialmente la ore rocree de que péicha mante ikatuha la verdadero cambio que necesita que necesita los campesinos guaraníme oñe'ẽ hína. Ya la iguaní. Ya la iguaní. Ha mba'épa nde reme'ẽmimi chupekuéra alguna idea neme'ẽ. Che va proponer chupekuéra itavýnte niko ko'ã ndaha'éi ko la iñignorante. Ha'épa ñande la ñande tavy hína. Ha nde, bueno, Che ndaha'éi katuetei la Ha che apropone chupekuéra ha malicia aconquistáta hína. Mba'e propone chupe? Ha ko'ág̃a ookupa la yvy ajeno aja peteĩ pyharévente oike ookupa. Upéi katu ja ohóma chupekuéra la policía ko'ápe hag̃ua otro pyharévente ja ojedesaloja jeýma. Opytapa upépe la hogakuerami la iñemitỹkuerami. Ha upéva che apropone chupekuéra Oñotỹ hag̃ua la imandyjukuéra, la imandi'okuéra umíva la plantérape. ¿Plantéra? Y claro, upéicha oñemosẽ onde ha'ekuéra joguerovátama la imandyjuty oguehapa la iplantera. Ogueha la ikokue aja. Sí. Esa la inteligente. Ay, ajapomi peteĩ entrevista a dos sujetos de la selva. Mba'eichagua upéva hína? Mokõi guyrápe entrevista che aty. A la gran siete, pa. Ja peito vai nunca nde. Ha mokõi guyrápe, o sea. Ha guyrángo ahí, pues, nani reñekumbe'éi. Umi pa, umi pájaro bebé. Y que no huela cuando hay 20 pájaros. Deja, pues, pea en la periodista inoportuno, ¿sabes? Inoportuno, mira, peteĩ conversación profundo. Discusión. Alonso ha Guyraũ. Ojo discutió. Entonces, pe ára mokõi guyra ojodiscutía. Héẽ. Ha entonces jajapomína ñande ko'ág̃a ñañeimagina gua'u la ñande la guyra ha jajodiscutimi la. Jajapo en vivo. Ñande en vivo. Dramatización. Piko pe Eh. Nde ha. Nde la ejapóta la peteĩ guyra, Ha nde la otro. ajapóta la otro guyra. Eh. Opa opyta nde kárgope, ndépa ndegusta la guyra michĩva, ndépa ndegusta la guyra guasu. Yeah. Ha tajapóra che, ndéko la Alonso nde he'i voi lo mitã, entonces topyta nde guyra. Péapa. Nde opyta, péako iporãvéta hína ho'ave. Nde rováre ñaikytĩ. Ah, bueno, bueno. Ka'aru pytũmbypávo asẽmi óga jerére, ahendu rasa ipochýva vaípe oñombojuecha, Alonso ha guyraũ okopíva ojoapére, ojoitýva pe yvýre ha oñuakãre mopu'ã. Nde jeýma va'erã guyraũ netie'ỹetéva, che tapỹinguýpe reikéva ere'ỹre mba'eve. Mba'eichagua piko nde rasaite ne ate'ỹva ni tekuái rejapo'ỹva ne mba'erã teete. Áira, tekuái piko che ajapóta oĩhápe ko nde róga. Chéve oñantoja ha óra aju jeýnte aike. Ha mávama piko nde aipo chéve reñemoñe'ẽta, mba'e piko nde eréta che niñéronteva nde? Nivy che rehe ndoikéi ã mba'e chéve eréva. Nde rehe katu oje'éva ne mba'e avykyha, ne mba'e rova atã chokokue mbopochyhára, avati ra'y opu'ãva katuete rehekyipa. Reimo'ãpa ndehegui ni michĩ che akyhyjéta. Nde chéve ko'ápe la ajéta mba'e vai reruha. Ha ani ndeti reimo'ã péicha péichante aháta, hepy chéve repagáta nde rógagui asẽ hag̃ua. E'a, ipyahu piko pe léi che rehe reiporuséva? Moõ piko ñahendúva mbohupa okobravaha? Eleéte reikuaa Constituciónpe oĩ upéva. Upe propiedad ajeno jarrespeta va'erãha. Upéicharamo jepe hasy che mosẽ hag̃ua. Ahekaraẽ va'erã mamópa hata aiko. Tranquílonte, ha'arõ ani reike mbaretépe. Cháke ndénte reperde ne derécho ko chéve areko. Nde cerrado rupieténte rejuhúta rehekáva. Chéko hína la ogajára reikuaasérõ g̃uarã. Anivéke che tenta, ja opáma la paciencia. Ha ukáne ndéve héva peteĩ ñakãmbota. Epare Alonsito, anína ndepochýtei. Anivéna ñanohẽ trapo ky'a ojupe. Peteĩchanteko nde ha che ani ñañombojoavýtei, ni aipo ñandénte chégui ñasẽ jeýnte apete. Japyta japytaháicha reheja guive che róga, nde ta'ýra ipandilla pya'e águi enohẽ. Tamboty ko che rokẽ ndehegui jasekueráima, rombyasýgui ndajapóiva nderehe mba'evete. Guyraũ osẽ oheja Alonsítope la hóga. Tesa parápe ojechágui odiparáta mante. Oime ndaje oho oike Cariñito ratakuápe amoite Kapi'atápe hogarã ojuhu peve.